Bogius Florentinus, secretarius apostolicus, plurimam salutem dicit Guarino suo Veronensi. Licet inter quotidianas occupationes tuas, pro tua in omnes humanitate, et benevolentia in me singulari, iucundum semper tibi litterarum mearum adventues, non ignorem, tamen ut in hisce per legendis, praecipuam quandam praestes attentionem, de maior min modum obsecro. Non quidem obeam causam, ut aliquid in mesit, quod vel summe otiosus requirat, sed propter rei dignitatem de qua scripturus sum, quam certes cio, cum sis longe peritissimus, non parvant tibi, ceterisque studiosis hominibus, essa laturam animi iucunditatem. Nanquid est per Deum immortalem, quod aut tibi, aut ceteris doctissimis viris, possites iucundius, gratius, acceptius, quam cognitio earum rerum, quarum commercio, doctiores efficimur, et, quod maius quidam videtur, elegantiores. Namcum generi humano rerum parens natura dederit intellectum ad querationem, tanquam egregios duces ad bene beateque vivendum, quibus nihilque ad praestantius excogitari. Tum, hauscio ansit omnium praestantissimum, quod ea nobis elargita est, usum ad querationem dicendi, sine quibus, neque ratio ipsa, neque intellectus, quidquam ferme valerent. Solus est enim sermo, quo nos utentes ad exprimendam animi virtutem, ab reliquis animantibus segregamur. Per magna igitur habenda est gratia, tum reliquarum liberalium artium inventoribus, tum vel praecipoe is qui dicendi praecepta, et normam quandam perfecte eloquendi, suo studio et diligentia nobis tradiderunt. Effecerunt enim, ut qua in re, homines ceteris animantibus maxime praestant, nos ipsos etiam homines antecelleremus. Huius autem sermonis exornandi atque excollendi, cum multi praeclari ut scis furint latinae linguae auctores, tum vel praecipus atque egregius Marcus Fabius Quintilianus, quita disserte, ita absolute, summa cum diligentia, exequitur ea quae pertinent ad instituendum vel perfectissimum oratorem, ut nihilei vel ad summam doctrinam, vel singularem eloquentiam, meo iudicio desse videatur. Quo uno solo, etiam si Cicero, Romanae parens eloquentiae, deesset, perfectam consequoremur scientiam recte dicendi. Is vero, apud nos antea, Italos dico, ita laceratus erat, ita circumcisus, culpa utopinor temporum, ut nulla forma, nullus habitus hominis in eo recognosceretur. Tute hominem vidisti factenus, lacerum crudeliter ora manus quambas populataque tempora raptis, auribus et truncas in honesto vulnera nares. Dolendum quiperat aegre ferendum, nos tantam in hominis tam eloquentis foeda laceratione, iacturam oratoriae facultatis fecisse. Sed quo tunc plus erat doloris et molestiae ex eius viri mutilatione, eo magis nunc est congratulandum, cum sit in pristinum habitum et dignitatem, in antiquam formam atque integram valetudinem, nostra diligentia restitutus. Nam si Marcus Tullius magnum praese fert gaudium pro Marco Marcello restituto ab exilio, et eo quidem tempore, quo Romae plures erant Marcelli similes, domi forisque egregi ac praestantes viri, quid nunc agere docti homines debent, et praesertim studiosi eloquentiae, con singulare et unicum lumen Romani nominis, quo extincto nihil praeter Cicerone supererat, et eum modo simili lacrum ac dispersum, non tantum ab exilio, sed ab ipso paene interitu revocaverimus. Namme Hercule nisi nos auxilium tulissemus, nec esserat illum propediem interiturum,
nequem in dubium est virum splendidum, mundum elegantem, plenum moribus, plenum facetis, foeditatem illius carceris, squalorem loci, custodum saevitiam diutius perpetii non potuisse. Maestus quid ipserat, exordidatus, tanquam mortis reis olebant, squalentem barbam gerens, et concretos pulvere crines, ut ipso vultu atque habitu fateretur ad immeritam sententiam se vocari. Videbatur manus tendere implorare quiritum fidem, ut se ab iniquo judicio tuerentur, postulare et indigne ferre, quod qui quondam sua ope, sua eloquentia multorum salutem conservasset, nunc neque patronum quempiam inveniret, quam misereret fortunarum suarum, neque qui suae consuleret saluti, aut ad injustum rapi supplicium prohiberet. Sed quam temere per saepe eveniunt quae non audias optare, ut inquiterentius noster. Fortuna quaedam fuit, cum sua, tum maxime nostra, ut cum essemus constantiae otiosi, Cupido incesseret videndi eius loci coille reclusus tenebatur. Est autem monasterium Sancti Gallii, prope urbem hanc milia passum viginti. Itaque non nulli animi laxandi, et simul perquirendorum librorum, quorum magnus numerus esse dicebatur, gratia eo perreximus. Ibi inter confertissimam librorum copiam, quos longum esset recensere, Quintilianum comperimus ad huc salvum et incolumem, plenum tamen situ et pulvere squalentem. Erant enim non in bibliotheca libri illi, ut eorum dignitas postulabat, sed in te terrimo quodam et obscuro carcere, fundo scilicet unius turris, quo ne capitalis quidem rei damnati retruderentur. Atqui ego procerto existimo, si essent qui haec barbarorum ergastula, quibus hos detinent viros, rimarentur, ac recognoscerent morma iorum, similem fortunam experturos in multis de quibus iam est conclamatum. Reperimus praeterea libros 3 primos et dimidiam quarti Gai Valerii Flacci Argonauticon, et expositiones tanquam thema quoddam super 8 Ciceronis orationibus quinti Asconi Pediani, eloquentissimi viri, de quibus ipsem eminit Quintilianus. Haec mea manu transcripsi, et quidem vel ociter, ut eam iteram ad Leonardum Aretinum et Nicolaum Florentinum, qui cum a me huius thesauri ad inventionem cognovissent, multis a me verbis Quintilianum per suas litteras, quam primum ad eos mitti contenderunt. Habes mi suavissime Guarina, quod ab homine tibide ditissimo ad praesens tribui potest. Vellem et potuisse librum transmittere, sed Leonardo nostro satisfaciendum fuit. Verum scis quosit in loco, ut si eum voles habere, put autem te quam primum velle, facileit consequi valeas. Vale et me, quando id mutuum fit, ama. Constantiae, ante diem 12 calendas Januarias, anno Christi 1000 quadringentesimo 17.